Hello, leitung mun tuamtuam ah a om kong it thuzui mite, tuni in ah hih i Christian upna man online media tungtawn pan in ah holimpih nop siampi khat ahih leh India gam pan a hong pai siampi Father Mark Tuang tawh holimna nei ding i hih man in ah, tuni in ah amah tung pan a i zatkhiat ding thu le late tung pan in ah tha la ni ci in ah a thak in ah khatvei i kizawn kik hi. Hi in ah tu in ah Topa tawh holimna ahi zongin, ama thu le la ahi ta zongin, ei a ngai thuzui mite ading in ah hong thapiak nuam tuamtuam tu in ah holimna hong nei nung ci in ah kong tangko khia nuam masa hi. Hi in ah Topa, a masa in ah kipan pah leng maw. Cidam a Malaysia ah thuzui mite kiangah nong ngaihna tawh nong hawh a bek tham lo in ah hih Christian upna man Zoom ah maw, hong pai tangtang in ah tha nong piak manin lungdam mahmah ung ci zong a masa in hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah a masa in nang le nang tawmkhat mipite kiangah bangci nong kipulak thei dia, a masa in ah pianna khua le nu le pa min, unau bangzah pha a nang a bangzahna cih khat tawh hong kipulak masa le cin maw. Kei bel ka ming pen Father Mark Thang Lam Tuang maw, SDB. Salesian Guide maw, Salesian Guide hi nga, Shillong Province a om kei hi nga, tulai teng tak Mizo gam ah sem maw. Hi nga ko pen ka pianna pen hi Zozang, Kawl Zozang maw. Kawl Zozang a piang hi nga, ka pa bel na theih dan ding vua, ka pa pen Sia Thang Ngaih Lian maw, Sia Matthew Thang Ngaih Lian a ci, Kalewa kum tampi tak a sem. Kalewa sem kei, a za sem, a sem kik, tua za sem pi, ta le pola sem hi nga. Ko pen unau li pha maw, pasal thum le numei khat. Hi nga a dam lai teng bel ko unau teng thum bek mah dam lai. Ka upa pen un hi lai teng a ung nusia hi nga. Tua ciang ka unu pen US a om. Tua ciang kei India om. Ka naupa pen Kawlgam ah innpi ngak a om. Aw, nu le pan bel ong nusia khin. Ong nusia khin ta. Aw, ahi ve Topa, lungdam ei, thupi peuhmah uh ci. No mun tuamtuam ah tung ci mai lo dia maw. Bek tham lo in ah na pa zong thuzui mite ading in ah a muanhuai mahmah sia khat le a kithei mahmah sia khat ahih man in ah maw Topa. Hi in ah nang pen koici dan a India gam lang ah va tung thei cih khat Topa tawmcik khat nong gen thei bang dia. Kei bel Pasian thupha tawh i tua Sia Patrick Thang Van Lian te i hun lai pekpek a ama i ong puak India lam ah bang kei bel kum 2000 kum a ong kipuak a tua lai a kipan a om suaksuak hi. Aw, ahi ve Topa, lungdam ei le. Tua le na sangkahna le tan 10 ciang, tua khit ciangin ah siampi na lutna le na sangkah zia tom ciangin ah tawmkhat a ban in ah nong gen thei lai dia. Kei tan 10 bel Holy Cross Champhai pan a ong maw. Tua khit tak ciang a sang tua 11 le 12 pen Lawngtlai Mizo gam ah sim. Tua ciang a philosophy le BA bel Dimapur, Nagaland ah sim. Tua ciang a BEd bel Shillong. Tua ciang theology zong Shillong mah sin hi. Aw, aw. Lungdam ei Topa. Tua le Kawlgam ah tan bangzah ciang kah ngei Topa? Kawlgam ah bel tan 9 dong. Tua le Kawlpau zong siam mahmah ding na ve maw. Thei mialmial lai sam. 2000 kum ci leng sawt ta ci leng maw. Tua le Topa, siampi sang na lutna le bangci dia tua sungah na sangkah zia a banban in ah na siampi suah kum, suahna mun le koi ah sem masa, tua pan, tua khit ciangin ah koi mun tang ah sem ngei cih khat zong tomkim ciangin ah nong gen thei dia. Kei ka siampi suah kum pen lockdown mahmah lai maw. Kum 2020 kum December kha ni 5 ni ah siampi Tonsim ah suak in. Aw, Tonsim ah maw. Champhai a kici maw. Tua lai teng ah suak hi nga. Tua khit tak ciang ka posting masa penpen Sohra Cherrapunji maw. Tua Shillong lam ah a nguah tamna mun a cih minthang nai sem in. Tua khit tak ciang a Khliehriat a sem mun, Khliehriat a sem. Tua ciang Mawchawng a sem, tun pen Mizo gam ah ka sepna kum nihna hi ta. Aw, Tu nasepna, tu laitak nasepna lian ah a thupi pen bang mun lian ah a sem cih dan khawng? Sang in ah vice principal le hostel in charge le tua lai teng a thuzui mite a en. Aw, thupi ci ei Topa. Hi na, a ban ah paisuk leuleu leng, siampi nasep sung haksa na sak pen le nuam na sak pen a om khak le cihna hi na maw Topa. Tua khat a nang i a tuah i cong ci mai lo dia, na phuk khak teng nong hawm sawn thei lai dia. Pasian thupha tawh tua zan a haksa bel, haksa sa em em bel um tuan khol lo e, um nai lo sam Pasian thupha tawh. Ken pen bang a hiam cih leh na haksa bel ei dam sung teng bel um ding e. Ahi ken pen ka lak dan pen opportunity maw. Opportunity a khueng kau ngan la hi nga tua dan a ki build up, ki make up ziau nga tua pan sia in Pasian zong ki um lel, ki muang lel ahi tak tak cia ka theih bangbang a sem ing a Pasian zong thupha ung pia pia a tang tungtung zel. Dan dan khat um toto. A dan dan khat um toto. Ahi ve, Topa. Haksa na sat luat zong om sam lo ci mai lo dia. Aw, ahi ve Topa lungdam ei le. Tua hi le, a kisap kei le lah bel a kal thei hi na maw. Hi i Christian upna man pen maw. Nidang in ah na thei ngaihna om hiam? Ahih kei leh hih tungtawn in ah tha nong piak nop khawng om tam maw ci khat. Ken bel khatvei FB ah ka et a leh hih dang khat bel mu bel mu ngei e. Aw, aw. A hiang a, FB ah zong group tawmtawm tam lua ahi tak ciang tua zapi a, i youth site kha man lo maw. Aw. Hi nga no i phuan ci, Malay pan pan a kiphuan ci zong thei lo e. Thei tuan lo maw. A hiang a tua dang khat bel tua FB ah bel mu bel mu zeuh maw. Hi nga tua dan a tua zapi a na ngaihsun man nai lo. Aw. Sam a, a hiang a hih lai teng Malay kong tung taktak ciang a hih lai teng mah kiphuan khia cia thei kik a, lawp lo a maw. Tua dan a na phuan uh pen nakpi takin thupi ung sa ing. Bang hiam cih leh hih dan a a phuan a thawng ding pen baih lo hi maw. Hi nga tua ding a zong pen, tua dan a Christian upna man cih ding a zong, i cih ding FB a zong i neih ding bek zong baih lopi maw. I lungsim khat ah zong ung suak ding haksa pian maw. Ia, ei pawlpi tuamtuam um maw. Tua lakah zong pen, en pen, tua dan lungsim khawng kipua lo kha thei ding mi tampi takin. A hiang no pen tua dan a ung phuan khia, ung thawng hi nga nakpi takin thupi ung sa peuhmah in. Tua hi ciang zong hih no i media tungtawn zong mi tampi takin zong bel hei thahatna khawng maw, ngah kha thei vak cih khawng zong um in. Ahi ve Topa, lungdam ei le, tua hi le Topa, a tawpna langah ci mai lo dia maw. Tunia hi a hong en thuzui mite ta zongin, thuzui nai lote a ding ahi zongin, Pasian thu tawh i ta zongin, leitung thu tawh i ta zongin, hilh nop, sap nop, theisak nop cih khawng om a leh tawm khat tha nong pia thei lai dia. Ahi ve. Hi thei le, tuma ei pawlpi pen tanglam pekpek a maw, pawlpi man maw, ei pawlpi bang um kei le pen, Lai Siangtho i cihcih zong nana um lo kha dei. Jesu a um lam zong kiphawk lo kha dei ding e. Tua ahi tak ciang a pawlpi mante i hi, upna mante i hi mah bangin, ei upnate, ei upna bek tawh i hoih sa lo in maw, a thuk tektek ah i upnate pen ei hun, ei sungah bek koih lo in, i tu i tate khang pekpek ah khang sawnsawn ah a khah zo mite maw, te i piang theih nang le hih, ei hih dan a upna man ah i luhna ding zong pen i baih lo hi maw. Amah Pasian tawh i theihsa mah bangin Pasian tawh i kinaih ding a le pen zehna zong tam tektek. Tun zong upna man ah zong i lutna ding a le pen, bang hiam kikuah tam kha thei maw. A hiang a tua teng paisan a ei i upna man mahmah maw, focus leng pen Pasian in zong thupha hong pia ding. Tua i thupha sang tete pen ei innkuan sung, ei sung pekah koih lo dingah midangte a dingah a luangsak zo maw, thuzui hoih, upna mante te i suah theihna dingin khat ciat khat ciat tungah, tua Genesis maw, Genesis 11, tua i be a blessing to others a cih dan ah maw. Mite a dingah thupha luangsak zo mi i hih theihna dingin hanciam tek ni cih tua ngen nuam ing. Thupi ei, Topa tha ngah huai ei maw, tua tawpna nong hanthotnate le pawlpi man, biakna man, upna man pen eite in ah, ei sung bekah bangci dih a, khawlsak suak lo a maw, i tusawn, i tasawnte tungah zong hopsawn ding tha nong piak manin ah, tha ngah huai mahmah. Hi in ah Topa, tua hi leh mailam hun ah zong cidam a nong zin thei a hi leh Malaysia khawngah nong pai thei kik lai leh hi i Zoom ah zong bang zel ila, tua danin tha hong pia zel in cin zong, bangci dih a, hong muak lai ung. Hi in ah tutung zong nang zong na vai tuamtuam tampi tak om ding, tua ciang Malaysia ding a zong a khatvei nong paina hi lai ding maw, tua ciang bangci dih a, na haksatna zong tampi tak om ding, na hun na vai mahmah kipan maw. Ahi zongin ah hih sungah hong pai tangtang in ah thuzui mite tha nong piak manin lungdam peuhmah ung. Na mailam ding, na siampi nasep sung ci mai ni maw, na siampi nuntakna sungah na mailam na kalsuanna khempeuh thuzui mite ading le thuzui nai lote adingin Pasian a muh semsem nading hi ta e ci-in ah hih Khristian upna man Zoom pan zong thu hong ngetsak ung. Nang zong ko adingin thu hong ngetsak zel in ci lungdam ung ko ngei Topa. Kei zong nakpi takin ka lungdam peuhmah hi, hih dan a ummawh loh pipi, lamet loh pipi a hih dan a no i media in vai nong hawmsak mahmah zong nakpi taktak a ka lungdam hi ci, ci zong ko ngen. Ko zong lungdam sang hi Topa. Tua le mailam ah nong pai ciang kimu kik ni maw Topa. Ale, ale, lungdam e le, ale, bye, Topa, Topa. Lungdam e le Topa. Bye, bye, Topa. Kilen kik ni.